Abby, wah yuh a do? Mi a ask yuh a question, wah yuh a do? And I'ma tell yuh, di relationship a so. Ah! Come outta di kitchen. Come outta di, yo, come outta di kitchen. I. Yuh come outta di kitchen, eh? Come on. What's up, AC gang? Unu know di good gyal deh, di good gyal deh, di good gyal deh. People, people, good gyal come back. Good gyal been dying for past couple days. But good gyal, mi know, mi feel kinda better, so, yuh know, mi feel kinda better, so, but yuh know, mi nuh 100. But good gyal seh she a go drop a bad prank. 'Cause I don't know, when I seh good gyal, though, she a come with something fi di Dirty Bwoy Killa. Right, you? Yeah, people. We can't wake up my nice 'cause di Dirty Bwoy nuh deh here. Him gone gone deliver package, yuh know, people. Memba, yuh know, we have a likkle business that gwaan shop, AC gang, so make sure seh unu go over deh, we sell ring light, earpods, earpod case and so. People, we sell nuff things, so gwaan over deh and check it out. And guys, please pray fi Saint Vincent because we know seh a nuh nothing normal a gwaan over deh so. And if unu can donate, please try reach out to di places dem weh yuh can donate. So basically, today prank is going to be mi. A basically period prank. No, no, mi a try tie him. Unu nuh know how long mi a wait fi feel likkle better fi pull off da prank yah. Once di Dirty Bwoy gone pon di road, Lord Jesus, Lord Jesus, people, mi a set fi Dirty Bwoy. Him a stress mi out right through, so that's why mi seh, no man, da prank yah. Bloodclaat, him a call mi. Hello? People, false alarm, false alarm. Di Dirty Bwoy call mi and ask mi likkle info bout di package and so. So people, wah mi tell unu, how far mi reach? People, di bwoy a stress mi right out, right through. And every minute mi a talk to Capo, Capo nah hear, Capo nah hear. Mi nuh know how da relationship yah a gwaan now. And unu might a laugh and a think a joke mi a mek. But a serious something mi a talk. Serious something mi a talk. So that's why mi think bout da prank yah. Mi seh, yuh know seh this woulda be a perfect prank. So basically, wah mi a go try and do, yuh know. Unu a listen, come right yah so, come right yah so. Mi a go mek it look like seh mi a go tie him in order fi we relationship get better. Duh, if mi tie di bwoy and so, him a go start act right, duh. Now unu talk to mi, talk truth. Now unu talk to mi now. If mi tie di bwoy, di bwoy a go start act right again, duh. Yeah, right true. And that's why mi feel like seh mi a go believe this. 'Cause mi a go tell him seh mi a go tie him. 'Cause mi tired a di stress now. And mi want him treat mi good. And yeah, people, right deh so. Unu waan see seh mi face a look bad. So anyways, guys, mi a go find some angle fi put di camera. Ah, who this now, man? Alright, guys, anyways, anyways, calm down, good gyal, calm down. Anytime, yuh know, anything fi mek di Dirty Bwoy kill mi, mi a jump on it. Yeah, but this time mi a go try and mek him ketch him fraid. Right deh so. Memba, yuh know, a fake blood, yuh know. Fake blood. Mek sure unu subscribe if unu new. Subscribe to Abby and Capo Comedy TV. Subscribe to Abby's one, this one, di good gyal answer. And subscribe to Capo's TV. And memba follow up on di gram right down yah so, right down yah so. Yeah, people, mi can load up and so. A mi alone deh yah wid mi son. So, alright, yuh see mi deh yah waste time? No, so mi haffi go find some way fi put di camera dem. People, unu stay tuned. Alright, guys, so we send him fi di tang, 'cause we waan mek juice. A few minutes later. Yeah. So remember when time mi nuh feel good, mi nuh want no crab nor nothing. Yeah. Strawberry? Strawberry, yuh know mi nuh want di strawberry. Or orange? Yeah, orange, not orange. I don't want food. Yeah, orange, man. That's strawberry pudding, you know. Alright, this a smell good now. Strawberry. Want mi juice ready, so I want mek sure juice well, well. Well, well, full, full, yeah, pot. Yuh know wah mi a seh? Yeah, so, mi a go tek out. So, I share yuh one? Yeah. Mi a go tek out chopped crab dem. Mi try, mi ask somebody bout something. When yuh go shop, what? Mi ask somebody bout something, so mi nuh want it affect di shop, man. And dem seh a dis a di best way, 'cause yuh know seh wi a stress wid di relationship. So dem seh a dis a di best way fi tie yuh down. Okay, wah yuh do? Fi tie yuh down. And den when time wi tie yuh down, di relationship a go better. Oh, a weh fi wi did a do, abi? Mi ask somebody and dem seh best something fi do a tie yuh and den di relationship. So mi dash di rabbit food out a kitchen. Dat, weh yuh a do dat? Weh dat yuh a do inna yuh pocket, but just inna kitchen? Yuh never understand dat? Memba seh wi a go through it. And mi ask, mi talk to somebody bout it. Mi talk to somebody bout it. And weh yuh really a try do inna kitchen, abi? Abi, wah yuh a do? Mi a ask yuh a question, wah yuh a do? Wah yuh a do inna hand? Come out a mi kitchen wid dat. Come out a mi kitchen wid dat. Yeah, but yuh nuh understand. Watch out, watch out, watch out, watch out now. Wah yuh a do now? Kitchen, yuh know. My girl, what type of nonsense yuh a mek? Come out a di kitchen wid dat, man. No, sir. Imagine mi deh a try fix di relationship. Mi talk to di person, di person seh mi suppose to use dis and tie, so when time mi tie, di relationship a better. So a dat mi a try do. Yuh seh nasty, abi? It's not nasty. I can't fool yuh, really a try cook and yuh a bring a dirty stinking pot inna kitchen. But dem seh if yuh use it. Come out a di kitchen wid dat, Abigail. Mi nah come out, 'cause mi need fi fix dis. Yuh know seh wi a go through di problem, Pepper. Wi a go through di problem. And dem seh dis a fi tie yuh. Come out a di kitchen wid dat, mi a tell yuh. Come out a di kitchen wid dat, mi a tell yuh. Come out a di kitchen wid dat. Pepper, come out a di kitchen wid dat, Abi. Come out a di kitchen wid dat. A cyaan mi alone a fight fi. Abi, come out a di kitchen. A cyaan mi alone a fight fi di relationship. No, if yuh nah fight fi no nasty, hey, yuh never style it. Come out a di kitchen, please. Just come out a di kitchen wid dat. Abi, what type of nonsense dat? Weh yuh get di fuckery? Weh yuh get dat from? Somebody. Who a tell yuh di nastiness dem? Counselor. Abi, I was trying to get that to my telephone shop. So dem seh. Who a tell yuh dat? Oh, bah, mi cyaan even get a talk. Mi cyaan even get a talk. Yo, mi nah stop give dem mic. My girl, come to di kitchen. Dat mi a try tell yuh. Mi want free food from yuh, yuh know. But thank God, yo, mi a go buy food fi myself and do. Yuh cyaan tell mi di dirty bad food and dem fuckery weh yuh a do. Weh yuh a do? Come out a di kitchen wid dat. Come out a di kitchen wid dat. Dat mi a try tell yuh. Yuh nuh understand. Come out a di kitchen wid dat. Yuh nuh understand why yuh understand. Sit inna di kitchen. Remember, we going through it, and di person seh di best. We ain't go through nothing. Yeah, I go through it. We done now. Yeah, I go through it. 'Cause di person seh di best option right now. Imagine mi nuh deh. Di people dem seh di best option right now, a fi mi try and tie yuh, and that's what I'm gonna do. Tie who? If yuh want di relationship to work. No woman cyaan tie mi. Alright. Hello. A wah yuh a do? A wah yuh a do? Wah yuh a do? Tek di pot out a di kitchen, please. Mi a beg yuh, tek di pot out a di kitchen, Abi, please, huh? Pepper, babe, now mi a try fight fi di relationship. Please, just mek mi do wah mi haffi do. Mi haffi listen to di people dem. Dem seh when time mi tie yuh, di relationship and so. Ah! Come out a di kitchen. Come out a di, yo, come out a di kitchen. La! La! Yo, my friend, come tek weh out a di kitchen now. Tek it up, tek it up, carry it out, carry it out, carry it out. My job, my job, my job. 'Cause dem seh when di extra dirty, my job. Dem seh when di extra dirty is good, dem time deh fi work. Yuh know what type of foolishness, yuh know? That's why mi wait until. Abi, come out a di kitchen, mi a beg yuh. Just don't go in, don't go in di pot wid dat. I don't come in dem crap. Don't go in di pot. Do not worry. Yeah, but excitement, yuh nuh suppose people hear wi. Abi, come out a di kitchen nasty. I know I do a fix di relationship. I have to pay right. You just right. Fix, mi want fix di relationship. Mi want see her. Fix, mi want fix di, fix, fix, mi want fix di relationship. I. Come out a di kitchen, eh? Get up! Come out a di kitchen. Come out a di nasty. Yuh too nasty. Come out a di kitchen. No, mi nah laugh. Abi, come out a, yuh nuh come out a di kitchen yet? Mi nah laugh. Mi never dead, dead. Oh, so yuh nuh want fix di relationship? Mi nuh want fix no pot, yuh know. Yuh nuh want fix di relationship? Nasty dirty thing, yuh have some dirty life yuh want. No, yuh nuh want fix di relationship. Some nasty dirty life yuh have. Some dirty life yuh live, yuh know. Yuh see wah yuh do? Yeah, wait. Don't bring dat inna mi kitchen again. So yuh nuh want fight fi yuh relationship? It done. If I tell yuh fi do it, it done. It one more time. It nah go done, 'cause yuh haffi eat it. I got to tie yuh. I got to tie. Watch out. Yuh don't have man pon yuh. Come out a di kitchen, mi beg yuh. And stop fuck round di food and di stove. Mi nuh dem nasty wid yuh. Come out a di kitchen, nasty. Mi beg yuh again. Come out a di kitchen, nastiness. Yuh idiot, man. Yuh idiot, yuh a fool. Mi forgot seh salt and waan wash off, and dem waan go tie, waan tie people. Look pon yuh. So we need to Look at yuh. Oh my God. Girl, she waan tie mi, yuh know. What if I'm gonna tie yuh? Why yuh doing me? Why yuh waan tie mi? I'm gonna do your life. No freedom. Yeah, yeah. Cause come here, mi alone a fight fi di relationship. And yuh go as far as what mi. Where all this for? Yuh keep all di dirty, dirty stinking inna di kitchen. It does stink. Yuh use pot inna di kitchen. But it does. I fear it doesn't too long, you know. It nuh done. It still a go on. Abby, this nah go work. What about? If a dem thing yuh So yuh nuh want it work. Yuh nuh want relationship. No, Abby. 'Cause if that So I just eat and I eat now. Mi nuh want no food from yuh neither. I go for the pot, man, the pot deh too. Yo, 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 yo. Yeah. Come out of the kitchen with that, my girl. Watch out, watch out, watch out, watch out. Yuh haffi eat it careful. Aye, if mi did a hide dem, woulda go behind yuh back. Watch out, watch out now. Yuh haffi stop with mi. The water is cold. Yeah, yeah, disturb mi now. We nuh need no food in there, but don't put it in the pot, yuh know, Abby. Mi nah put it in the pot. Yeah, excuse me, excuse me. Walk that way. Don't pass mi and seh yuh nuh finish it, 'cause yuh nuh understand weh yuh a try do. Walk round some man. Weh yuh a walk, yes, I so. Find someone else walk. Look how this, man. Yuh feel alright, yeah? Yeah, a prank, mi nah run. I'm a run for trap. Look at me. Yuh haffi come food dem fuckery, my girl. Do not come here, man. A prank, a prank, a prank. Yo, stop flash, Abby, stop flash yourself, no. Abby, mi nah want it up again, fix it, yuh know. Don't come here. Do not say, Abby, that nasty, Abby, that nasty, Abby. But a prank, a prank. Nasty, same. Yeah, a prank. Yuh put the damn thing on the crab and a long time. Mi a laugh. Yuh friend, yuh know, do not do that. Feel it funny. Yeah, why yuh mek mi fat? My girl, don't have That's what we really want. Do not have to put food like that. That's what we really want. No, mi can't retire this. Yuh want come tie man. Look pon yuh young and green stage. I said we really want fix the relationship. I said that one. Why would make yuh want tie somebody down? No, but more, no. Something wrong with yuh? Donkey bite yuh? Why yuh want tie somebody? The relationship now. Then make it go work. Yuh haffi go wipe out the place, yuh know. 'Cause yuh would all of this. Watch out. Yuh friend with them back with a man. Maybe no back with a man, no. People, mi a tell yuh, look at that. Young green girl like yuh a talk bout tie man. Young green girl. Eh? Tek yuh time and walk, yuh know. Tek yuh time and walk, yuh drop. Get up in and come and talk bout she want tie man. Seh mi, yuh look cute though, pose, cheese, right deh so. Yeah, my son, my good body son. No, man, my son, yuh tek my looks. Right deh so. No, people, people, talk truth, no, talk truth. Yuh got up over, sit up and choose up. Look at that. Come on. Oh. Look at camera, weh mi a people. Nah, look how we to the place. The whole of the kitchen coming like a river. A nasty boy this. Yuh come call mi nasty when yuh walk out of the place. Yeah, I don't understand yuh. So guys, make sure yuh hit the like button, subscribe if you're new. I come up Team Abby. I want some dirty boy when they come up. I want some dirty boy when they come up. People, we tell yuh something, I come back with a prank now. Worse mi eat it fi look a dirty boy. Make sure yuh subscribe and go tell on a friend. Mi nah dash it weh. Put down picture that. Yeah, test lucky now, my friend. That mi a tell yuh now. Free, take up protection. Take it out of mi car. Mi nah touch it. Damn thing look so damn nice. I read what the fuck it is. Come here. Alright, guys. Who the good girl is?